Muaddat kalabân Matrahla. Mènangka sè seppo dâri bhisan ka bhisan. Matrahla jhughân Muadnan. Muaddat. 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 Matrahla. Cè' palopo. Èrèngnga ka putri Kendhil sayang. Monggo pinara'. Bilâ Muaddat tantona Matrahla. Kendhil lep-cellep ngamponga anga' Pa' Kalèbun Haji, Pa'. Oh. Tekka' ngamponga anga', adhu sènga' jhâ' sala ngala'. Mè' pola bâdâ arowa orèng sè tamburuwân. Dulat Kendhil jhâ' dhika salaghi enga'. Poko' bulâ jhâ' ghâbây sè paburuwân. Bulâ aghellâ' ta' kèra dhu sala ngala'. Lakè dhâduwâ, adhu dhu padâ èkeppè'a. Ollè beccè' sakonè'. Apana yâ, nèng engko' la beccè' kakabbhi. Bâ'na bânnè cap ojhân jârèya. Dhu, cap apa, yâ? Pello na' ghili-ghili jârèya. Enjâ' sèttong, enjâ' tong kèng ta' beccè'. Bârâmma ma' lèbât dâlem jârèya, yâ? Sèttong beccè'. Yuk, Matrahla, duka sè seppo. Emmas. Pakalowar panjhennengngan pèssèna. Anggota-anggota bârâmma? Anggotana pasèra, Ka' Mas? Yâ, ko. Bo. Bo, ma' ghun anggota katowana èbâli dhek, ko. Apa hubungan orèng rèya, ta' iyâ? Ngèrèng, Ka' Mas. Tapè bâ'na bâri' ngoca' ajhânjhiyâ bâli 200, Ka' engko' sè. Rowa ngèghâr dhu saksèna saèrè. Yuk, Sudarsi. Nèka sè kaparlo. Bâ'na ngoca' bâli 100, Ka' engko'. Tolè'na. Tolè'na, bâjâri ghâllu. Kumarè. Mentah la ta' bâri', jâ'. Mentah la. Mentah la ta' bâri'. Matrah la ta' bâri', jâ'. Kemma, Sudarsi. Jârâ-jârâ, mentah la bâri' kèya. Jhâ' bâri' sè ajhânjhi la kaloppaè. Burung ta' kèra binè engko' bâ'na mon cerrè' ka pèssè. Iyâ, bâ'na lè-mèlè kèya sambi'na. Mon la seppo marè, jârèya ghi' kala kèya bâ'na rè mara. Ma' ta' mènta pèssè ka sè dhâng-ngodâ ma' èmolaè ongghu engko'. Bhiyârâ mon mènta ka engko', engko' padâ bhâi andi' pèssè kèya. Jâ'. Ka' Mas, tambâi sè ghettaghi, sayang. Nata rajâ nyacaè mon orèng Maksa, mon orèng dâlem biyasa èpaksa. Bâgi ra, ma' karè kanthong ngara. Mayu, mayu, bâgi, tako' tager. Adhu, terus, ca'na tambâna, akor ollè nyèyom. Bapa' Ena lawan Matrahla mon anèka abâgâl bulâ. Wa' Matrahla sè seppo dâri bhisan lakè'. Iyâ, Muaddat, wa' sè seppo dâri bhisan binè'. Bilâ Matrahla, wa' mattowana Ka' Yanto. Raja Putra labân lorèng anèka padâ alongghu. Kendhil. Bilâ Matrahla rowa Muaddat, jhâjhâr bân kaulâ èpasennengngè Sudarse. Rassa mon terro ngaandi'an, mon ngaandi' arèrè obè. Kendel takerjhât ngabâs salèrana, cè' terrona along-polong. Karè èman, bân kendel along-polong cipatpon. Pajhât anèka kalèbun cipatpon, Ka' So'awir kajidâ la tacika oripon. Jhughân anèka padâ kemawon. Anèka pon padâ ngèrèm saèdhi lorè. Nèka Iksan polong bân kaulâ, Kang Mas Santo mopa' tomo, Mas Ribut nono rowa yuyut, yuyut. Bilâ Ka' Saidi bos bhunga emmas, Pa' Apel orèng nèko pon ngèrèm, Ka' ngèrèm ayana nindi. Bilâ Ka' Mulas, rowa ayana Citra, Irsan wa Edi padâ longa polong. Adi. Sennengnga bilâ akompol rèrè obhi. Ghâna ngalèng marè ghârong bulâ. Nèko mayuta. Jhughân bukarsa. Didi ayana Citra, Rasuri jhughân pon ngèrèm lorè. Ra' Sairi, Bang Juju marè ngèrèm. Kang Mas Santomo marè. Mator sakalangkong, ya, mator salam, tor jhughân mawaddah kabilang, ya, ka'dinto sè seppo.